Kwrak salo sarik jorao Ampura amchaio Eco Park eba beraikhiri thaio sub division level ni Bono Mahotsav eba bolong ter khlaijakha. Aro thangwi manjagwi kha 24 Ramchandraghat constituency ni MLA Ranjit Debbarma, MDC James Debbarma, Poddobil RD block ni chairman Prashanto Debbarma, Khowai Jila Porishod ni Sobhatipoti Aparna Singh Roy Dotto khobwi hoda hamkrai samung tangnai Sukesh Debbarma, Olendro Debbarma, Samuel Debbarma a kosongrokni manjakmung bai Ampurani Eco beraikhirio sub division level bolong ter khlaijakha. Oro tini chini Ramchandraghat Bidhan Sabha Kendro o je Khowai division ni kaisa forest ni oro tamo hwnka utsob wngkha ta, ha, buphang kaimani mela kaisa khailaijakha. Omo kaisa Ramchandraghat o kaisa eco park tongo, chikon sasa, belai naithothok khe slamjakha. Eke o eco park no bo tehe kwtal khe sajagwi tini mono khulogwi rijakha lukurokni bagwi. Eke oro kaisa proti bosor ni hai taklai chini Ramchandraghat o sub division ni forest ni je Bono Utsob obo khaijakha. Eke oro kwbangma amchaini lukurok phaikha, forest department officer rok phaikha, chini borom gwnang MDC logi o tongkha, Khowai wngkoni jela sobhatipoti Arpana Sinha Rai bobo phaikha. Komti khe kwbangma officer lukurok bai khe milwi naithothok khaiwi tini oro panda khlaijakha ta. Aro pandani bisingtwi lukurokno bo hai message. Je chwng buphang ma kainai, buphang pahar rogo rawi jotono ses wng thangkha. Kai chwng thangwi tongnani bagwi chini buphang nango, oxygen nango. Oxygen ekmatro buphangno riman tei kebo rimaya. Kai aboni bagwino chwng buphang kainani bagwi chwng jotono no koikha, ebong koimani bisingtwi chwng buphangno kaimani slai bono rokha khlainani jotono khai tisanani obono no chini koimung narwkjakha ta. Class 10, 12 painairokni bagwi keha kothoma kaham. Dyna Group of Institute Bangalore riye tongo free admission. Tre eligible students rokni bagwi government scholarship bo riyanai. Roni courses available tongo GNM and BSc Nursing, BBBSc, MSc, Paramedical and Pharmacy, BBA, BCA, BCom and MBA. College fee ni bagwi hinkhe nang wanani nangya, kmani hinkhe government ni scholarship bai no pore mainai. Hostel fee mungha 4500 monthly ma rinai. Seats wngha limited, arbo ye dai free nang bo number o contact khe di, tre admission la rw di.